Dza na mi ve míaƒe nusɔsrɔ̃ enelia gbɔ. Míaƒe nusɔsrɔ̃ enelia ya, míate kpɔ alé ŋku ɖe ale yi ke wòle be míame míaƒe ʋenyawoe. Zi geɖea, ne míekpɔ ʋevi geɖea, wokpena fu alo hena dodo be yewoaŋlɔ ʋegba. Gake ale woame nyawo le ŋɔŋlɔ mea, enye afɔklinu geɖe na wo. Ye ta mídzi be míalé ŋku ɖe ese yiwo ku ɖe nyawo ƒe mama ŋu. Gake le egbe mea, míalé ŋku ɖe míaƒe nyaha eve ƒe sewo ŋu alo wòle be míama wo me le ŋɔŋlɔ me. Eye nyaha mawoa, woawoe nanye ŋkɔnyawo kple dɔwɔnyawo. Esee ku ɖe wo ŋɔŋlɔ ŋu. Ne ɣeyiɣi melé mí oa, míagate kpɔ akpɔ be ɖe dɔwɔnya ɖee, ɖee mɔnu tɔxɛ aɖe li wòate ŋu alé ɖe nyaha bubu aɖe ŋua. Ke míadze egɔme ale. Míaƒe ŋkɔnyawo katã, se ɖekae ku ɖe wo ŋɔŋlɔ ŋue nye be ele be míaŋlɔ woanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Míeŋlɔa ŋkɔnya wòléna ɖe nyaha bubu aɖeke ŋu le ŋɔŋlɔ me o. Eye zi geɖe be míade dzesi alo wòle be míame nyawoa, nuŋɔŋlɔ me ko míete ŋu dena dzesi le wu. Mete ŋu ɖea dzesi le nuƒo me abe ale me nu ƒom fia ene o. Ke na mílé ŋku ɖe míaƒe ŋkɔnyalawo ŋu míakpɔe ɖa. Ŋkɔnya abe seƒoƒo, kaƒomɔ, detika, tsikunu, kplɔ̃, tɔsisi kple bubuawo katã, ele be míaŋlɔ woanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Memana wo me o. Ne ète ŋu ma ŋkɔnya me le ʋegbe me koa, egɔme be èwɔ vodada. Lé ŋku ɖe nu ya ŋu nam veviɖe. Ke ɣeaɖewoɣia, nu yi nana be míedana vo le nu yawo ŋɔŋlɔ mee nye be míekpɔna be ŋkɔnya yi ke dzɔ kple ke le kpɔɖeŋu me, suku, enye ŋkɔnya le eɖokuia si, edzɔ kple ke. Mígakpɔ ŋkɔnya bubu abe awu, ye hã dzɔ le eɖokuia si. Ne míekɔ ŋkɔnya woame eve va ƒo ƒu eye be míatu wo ɖoa, míakpɔ be eva dzedzem abe nane ƒe ŋkɔ ene alo dzesidenu aɖe yi ke le nane ŋu. Awu ɖe yi ke mí dodom kɔ suku yim ye va míe dzesi dem. Eyi ke wòva zu nane ƒe ŋkɔ eye wònye dzesidenu le nane ŋu eye sae nye be ŋkɔnyawo katã ne woŋlɔ wo ɖeka koa, míakpɔ be U yi ke wu ŋkɔnya gbãtɔ yi ke nye suku ŋua kpakple A yi ke dze awu gɔmea, woyi ge akpe ŋgo. Ne woame evea wova ko ŋgo kɔ ƒu wo nɔnɔewo koa, ele be ɖeka neɖe mɔ ne nɔvia. Eye ne woɖe mɔ nɛa, yɔyɔ yi ke míate ŋu ayɔ le ʋegbe me eye nu yi mídi be míaƒo nu tso ŋu, susu ma nanya nɔ anyi koa, ele be míawɔ dɔ tso eŋu. Ke nye kple wò míkpɔe ɖa, akɔnta ka míawɔ? Ele be A naɖe mɔ ne U be wòaɖu fia le afi ma. Eye ne A ɖe mɔa, U la eva kpɔ ŋusẽ ta míva kpɔ suku. Ke awua A bu ta wu koe susɔ ɖe afi ma ta ne míkɔe lé ɖe eŋu koa míkpɔ sukuwu. Nenemae nye sea. Eye ne mínya ŋlɔ eyawo katã ƒo ƒu koa, míekpɔ nu ɖeka. Edze be wònye ŋɔŋlɔ ɖeka elabe ezu nane ƒe ŋkɔ. Meka ɖe edzi be ese gɔme. Ne mebia be nàgako ŋkɔnya vovovo eve nàtu wo ɖo alo nàƒo ƒu wo ye nàna ŋkɔnya bubu. Eye zi ale si wòzu ŋkɔnya, ele be woaŋlɔe ɖeka. Meka ɖe edzi be àte awɔ kpɔɖeŋu aɖewo nam. Akpe. Eyi ke nèse afi ma gɔmea, na míɖe afɔ ɖe ŋgɔ míkpɔ ɖa. Ne míelé ŋku ɖe nyaha bubu aɖe yi ke míyɔyɔm be dɔwɔnya ŋua, míakpɔ be abe ale míɖi gblɔa, ye hã nye nyaha aɖe. Eye le ya ƒe ŋɔŋlɔ mea, abe ale ke ko ŋkɔnya lea, ye hã meŋlɔnɛ léna ɖe ŋkɔnya ŋu o. Ŋkɔnya yi ŋu mílé ŋku ɖo gbã be woŋlɔna ye ɖeɖe vovo, meléna ɖe nu bubu aɖeke ŋu oa. Dɔwɔnya, enɔna eɖokuia si tɔxɛ le ŋɔŋlɔ me. Mate ŋu aŋlɔ le kpɔɖeŋu me nyɔnu ye míbe ku ko míaŋlɔ nyɔnu ku ma wòanye ŋɔŋlɔ ɖeka o. Ne mílé ŋku ɖe nya gbãtɔ kura ŋua, nya gbã míakpɔ be kpɔtsɔtsɔ vi aɖe le eŋu. Elabe ne meva do be nyɔnu kua, nàkpɔ be ame aɖe yi ke mese ʋegbee nu ƒom nenema. Míate ŋu agblɔ be tsi dza. Ke ne mígblɔe nenema ya gɔmesese deto va nɛ abe ʋevi ene. Eʋevi wɔ ta ƒo nu nenema be tsi dza eye gɔmesese mava eme o. Gake ne meva be nyɔnu ku, nyɔnu ku abia be nyɔnu kee ku hã le go ma mea meƒoa nu nenema o. Ke ne be tsi dza gɔmesese mava. Ke bia ɖokuiwò be, Nya ha kawoe le afi ma? Tsia enye ŋkɔnya eye sea nye be míŋlɔe vovo. Ye ta ele be míaŋlɔ tsi vovo. Dza enye dɔwɔnya. Esea nye be nenɔ eɖokuia si. Wo kple ŋkɔnyawo meléna ɖe wo nɔnɔewo ŋu le ŋɔŋlɔ me o. Ye ta dza ma míaŋlɔe vovo. Èkpɔ vovototo aɖea? Aha. Eya ke míete ŋu de dzesii be tsi nye ŋkɔnya, ele eɖokui si vovo. Dza enye dɔwɔnya, ele eɖokui si vovoa. Mete yi galé nu eve ma ƒo ƒu, wozu nya eve gake wozu nyagbe deblibo. Ne míako tɔtɔ blibo dzesi da ɖe eƒe nuƒe koa, gɔmesese le esi, ezu nyagbe. Míɖe afɔ ɖe ŋgɔ. Dɔwɔnya, míagate akpɔ afi bubu be míate agblɔ be dzi fa dzi vi. Dzi fa dzi vi. Míbia mía ɖokuiwo se be nuke nye dɔwɔnya le afi ma. Míakpɔ be dzi ye fia wɔna la. Ye ta dzi ma mete yi ga aŋlɔe alé ɖe ŋkɔnya yi ke nye dzifa yi ke do ŋgɔ ne dɔwɔnya la ŋu o. Mate aŋlɔ dzifa kple dzia aƒo ƒu o. Esa nye be eyi ke ŋkɔnya enɔ eɖokui si koa, ele be ŋkɔnya netsi tre eɖokui asi vovo le ŋɔŋlɔ me. Dzi yi ke nye dɔwɔnya ya nanɔ eɖokui asi vovo. Ke vi ma ya ganye ŋkɔnya bubu ya nanɔ eɖokui asi vovo elabe esa nye be ŋkɔnyawo katã wonɔa wo ɖokuiwo si vovovo. Ye ta ne ŋkɔnyawo sugbɔ zã le ŋɔŋlɔ me hã, ele be ɖe sia ɖe nanɔ eɖokui asi vovovo. Afi ma mekɔ nu meka ɖe edzi akpe. Míaɖe afɔ ɖe ŋgɔ. Keŋkeŋ dzɔ. Le teƒe aɖewoa, nàkpɔ be ŋkɔnya yi ke wòle eɖokui asi vovoa, dɔwɔnya, mígblɔe be te nɔ eɖokui asi vovo gakea, nya ʋe aɖe li yi te va yi léna ɖe dɔwɔnya ŋu le ŋɔŋlɔ me. Ke nya xa ma, ŋkɔe míɖena nɛ kpuie koe nye ŋkɔteƒenɔnya. Ŋkɔteƒenɔnya menye ɖe sia ɖee léna ɖe dɔwɔnya ŋu le ŋɔŋlɔ me o. Ne wònye ŋkɔteƒenɔnya eva dze ŋgɔ ye dɔwɔnya kplɔe ɖo aduadu. Egɔme be nya xa bubu aɖeke metso dome ne ŋkɔnya kple dɔwɔnya yi ke kplɔe ɖo o koa, ele be míaŋlɔe woalé ɖe wo nɔnɔewo ŋu wòazu ŋɔŋlɔ ɖeka. Gake menye ŋkɔteƒenɔnya ɖe sia ɖe kple dɔwɔnyae míeŋlɔna léna ɖo nɔnɔewo ŋu o. Na míkpɔ kpɔɖeŋu yawo ɖa. Ne míekpɔ ŋkɔteƒenɔnya abe me, ye meko dɔwɔnya va kɔ kplɔe ɖo aduadu, mekpɔ nyaha bubu aɖeke wòve titina na wò koa, ele be maŋlɔ meva ma wòanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Meka ɖe edzi be ese gɔme. Me ma le afi ma, ele nane ƒe ŋkɔ teƒe, ata nye nye, ame gbãtɔ xexlẽme ɖekɛ tɔ. Ele nye ŋkɔ teƒe. Va, enye dɔwɔnya. Ye ta ne míetso me yi ke nye ŋkɔ teƒe nɔ nya kpakple va yi nye dɔwɔnya ko, ele be míaŋlɔ wo ƒoƒu wòanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Meka ɖe edzi be ese gɔme. Mígakpɔ e, kpɔɖeŋu bubu ɖe ɖa. Mate agblɔ be edzo, edzo. Ne míkpɔ edzo ma yi ke nye nuka ŋkɔteƒenɔnya bubua, ema míate ŋu akɔ dzo ma alé ɖe eŋu le ŋɔŋlɔ me wòazu nu ɖeka. Ta míkpɔ edzo wònye ŋɔŋlɔ ɖeka. Ema megbea, ŋkɔteƒenɔnya aɖewo li abe ale megblɔea, mete ŋu ŋlɔna wo. Dɔwɔnya yi ke kplɔ wo ɖo aduadu woalé ɖe eŋu. Nu yi ke ta meŋlɔ ge o ye nye be míkpɔ ŋkɔteƒenɔnya abe woawo. Ame etɔ̃lia xexlẽme sɔgbɔtɔ ma, woawo. Ne ekpɔ be gbɔsɔsɔ fia nya ma yi ke wu nua alo gbɔsɔsɔ fia nyakui ma wo ma yi ke le afi maa, ana be ne míbe woawo ma, mate agblɔ be woawo va o. Meƒona nu nenema o. Ta woawo ma, ele be gbeteɖeŋudzinyakui ɖe li míyɔna be e yi ke ne mílé ŋku ɖe eŋu le ʋegbe me ƒea, enye ye. Ta woawo ye va. Gake mate va nɔ nu ƒom be woawo ye va o ta, ne be míaƒo nua, ye ma ƒe lãlɛtɔ ma yi ke nye ea, míava ko e ma alé ɖe woawo la ŋu wòazu woawoe va. Ke va ma nye dɔwɔnya yi ke kplɔ ŋkɔteƒenɔnya kple gbeteɖeŋudzinyakui ma ɖoa, maŋlɔ va la akɔ lé ɖe ŋu gake amli ma ŋui dzɔe nye be woawo kple e katã míaŋlɔe wòanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Míaŋlɔ woawo kple e aƒo ƒu wòazu ŋɔŋlɔ ɖeka. Ye wòzu ŋɔŋlɔ ɖeka vɔa, va la aɖe ɖa ɖe ɖa le wo ŋu. Meka ɖe edzi be ese gɔme. Egɔe be ne ŋkɔteƒenɔnya aɖewo va eye gbɔsɔsɔ fia nya ma yi ke nye wo lé ɖe eŋu le ŋɔŋlɔ me yi ke nye ŋkɔteƒenɔnya koa, ele be gbeteɖeŋudzinyakui e akplɔe ɖo kokoko. Eye ne wòkplɔe ɖoa, alé ɖe ŋkɔteƒenɔnya ŋu eye dɔwɔnya aɖe ɖe aga. Meka ɖe edzi be ese gɔme. Mana mɔnukpɔkpɔ wò hã nàwɔ kpɔɖeŋu ɖeka aɖe kpɔ. Meka ɖe edzi be èbu tame sɔgbɔ eye nu geɖe ve wò tame. Dze agbagba nàli ɖe agbalẽ dzi. Míaɖe emɔ hã ada ɖe míaƒe nuŋlɔkpea dzi ɣeyiɣi bubu. Ke na míaɖe afɔ ɖe ŋgɔ. Ne míelé ŋku ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ ŋu le egbea mea, míede dzesi kuxi yiwo ke míedea dzesi le míaƒe nuŋɔŋlɔwo me le nyamama me. Eye míegblɔ bena Míaƒe nyamama zi geɖea eɖea dzesi le ŋɔŋlɔ me tsɔ wu nuƒo me. Míegagblɔ hã bena le nyamamawo mea, míekpɔe be ŋkɔnyawoa, wonɔa vovo le ŋɔŋlɔ me. Ne míete ŋkɔnyawo ƒo ƒu wova zu ŋɔŋlɔ ɖeka alo wozu ŋkɔnya bubu yeye ɖeka hã, ele be míaŋlɔ woanye ŋɔŋlɔ ɖeka. Mama wo me le ŋɔŋlɔ me. Eye ne wònye ŋkɔnyawo, mete wo ƒo ƒu be woanye ŋkɔnya yeye o, gake ŋkɔnya vovovowo ŋu mí nu ƒom tso eye wokplɔ wo nɔnɔewo ɖoa, ele be ɖe sia ɖe míaŋlɔe vovovovo wòaɖe ɖa le wo nɔnɔewo ŋu. Ke nu bubu yi ke mígagblɔ hãe nye be, ne wònye ŋkɔnya ele ŋgɔ hafi dɔwɔnya kplɔe ɖo alo egakplɔ dɔwɔnya ɖo hã, maŋlɔ wo ame evea aƒo ƒu o. Ele be ŋkɔnya nenɔ eɖokuia si vovo le ŋɔŋlɔ me, dɔwɔnya hã nanɔ eɖokuia si vovo, eye ne ŋkɔnya bubu gakplɔe ɖoa, ye hã naganɔ vovo. Nu bubu yi ke mígagblɔ hãe nye be, míakpɔ be togbɔ be dɔwɔnya nɔa eɖokuia si vovo le ŋɔŋlɔ me hã, dɔwɔnya aɖewoa, míakpɔ be woléna ɖe ŋkɔteƒenɔnya yi do ŋgɔ hafi dɔwɔnya kplɔe ɖoa ŋu. Ke mígagblɔ hã be togbɔ be dɔwɔnyawo kple ŋkɔteƒenɔnyawo léna ɖe wo nɔnɔewo ŋu le ŋɔŋlɔ me hã, afi aɖewoa, womeléna ɖe wo nɔnɔewo ŋu o. Enye afi yiwo míekpɔ be ŋkɔteƒenɔnya gbeteɖeŋudzinyakui e va wu nu. Eyawo nye nu yi ke ŋkeke aɖe mɔ na mí bena míaga asrɔ̃ le nyamama me. Mewu nu ɖe afi ma o, nu bubu geɖe li yi ke wòle be míasrɔ̃ le míaƒe nyamama me. Ne ɣeyiɣi nyui aɖe gasu mía sia, míaɖe afɔ ɖe ŋgɔ agalé ŋku ɖe nu kawo mele be míaŋlɔ le míaƒe ʋegbea me aƒo ƒu o alo kawo mele be míama wo me o. Ke ŋkɔ yi metɔna kokokoa ye nye Alberta Duxo. Dze agbagba nàkplɔm ɖo, mègase ɖe mɔ dzi o. Na be míaɖu tu ne ʋegbea le ŋɔŋlɔ kple dodo me. Akpe na wò, míagado go.